Buenas tardes, hoy quiero interpretar para ustedes una de mis sevillanas favoritas, como es La flor del romero llora. La flor del romero llora. Estas sevillanas, al parecer, fueron escritas por Gerardo del Valle Beltrán en letra, Manuel Pareja Obregón, que ha escrito la mayoría de mis sevillanas favoritas, y Manuel López Quiroga, junto con Rafael de León, compositores muy famosos de coplas, pasodobles, cuplés y otras piezas preciosas andaluzas como esta. Es un desierto de arena, pena de mi gloria. Y en estas sevillanas le cantan a la complejidad del amor, de la vida y de la existencia. Como este año por fin me he comprado mi traje de flamenca, los años anteriores me los prestaba siempre mi tía Mónica, que le mando un beso desde aquí, pues aprovechando la ocasión quiero contaros de dónde viene el traje de flamenca o traje de gitana. Este traje de múltiples colores posibles, con volantes característicos, que además se adorna con flores en el pelo, peineta y el famoso mantoncillo bordado, cuentan que proviene del traje de maja en el siglo XIX. Los majos o manolos era como se conocían a los jóvenes de las clases populares madrileñas. Les encantaba la cultura popular de aquellos tiempos, los fandangos, los toros, los juegos de cartas y el flamenco que se estaba formando entonces. Las clases altas se diferenciaban de ellos a través de modas francesas, pero estos aristócratas empezaron a imitar a las clases populares porque les gustaba su estilo y su cultura. Cuentan que esta forma de vestir en realidad pudo provenir de Andalucía, de los piconeros, y además en esa época la escuela bolera estaba en auge. Eran los conservatorios de danza española de la época y eran esencialmente andaluces. Maestros de baile enseñaban allí y montaban coreografías para sus bailarinas. Los trajes de la escuela bolera casualmente también llevaban ese tipo de volantes y adornos típicos que conservamos hoy al vestirnos de flamenca. Al haber mucha presencia gitana en Andalucía, ellos también asimilaron estos trajes y estas formas de vestir. A finales del siglo XIX y principios del XX había unas ferias de ganado, donde las vendedoras, con los tratantes de ganado, solían vestirse con unas batas de percal, que llevaban además volantes. En aquella época, además, en la ganadería predominaba mucho la presencia gitana, es decir, se especializaron mucho en ese trabajo. Y cuentan que cuando conseguían hacer una buena venta, lo celebraban riendo, bailando y cantando, que es el espíritu de la feria de Sevilla que tenemos hoy en día. Esas batas de percal con volantes que llevaban las mujeres que vendían el ganado se pusieron muy de moda, todo el mundo quería copiar ese vestido. Y como la mayoría de las familias que vendían el ganado eran gitanas, de ahí viene su nombre, el traje de gitana. O traje de flamenca también. Poco a poco la venta del ganado fue desapareciendo de la feria y ya simplemente se convirtió en una reunión de amigos en las casetas en las que celebrar la vida. Nuestro traje de flamenca, como siempre pasa, tiene en realidad una mezcla total de culturas. Y es que esas batas con volantes eran de percal, una tela fina de algodón o poliéster que era muy barata en la época. La adornaban con volantes y venía de la India, pero la importaban a través de Francia desde el siglo XVIII. La palabra además venía del persa, pargalá, que significa trapo, y el mantón de Manila, de colores bordados, que adorna el traje, venía desde China, importado por Filipinas, que además era territorio español entonces. A partir de la Feria de Abril de 1929, este traje de gitana se convirtió en la vestimenta oficial de la feria. Fue una tradición que ha perdurado hasta nuestros días. Y hoy en día existe toda una moda alrededor del traje de flamenca. Muchos diseñadores hacen su arte a través de estos vestidos que presentan en pasarelas muy importantes. Estoy muy contenta porque mi mantoncillo es tradicional total, es hecho a mano, me lo compré en Cantillana, donde existe toda una tradición de enrejar, de hacer los nudos a los flecos del mantoncillo. Deben ir colocados a una misma distancia los unos de los otros. Cuando termine Reyes, ya estará listo el mantón para las flequeras. Hoy en día cada pueblo de Sevilla celebra su propia feria en una fecha determinada, pero es verdad que la más famosa pues es la Feria de Abril de Sevilla. Espero que os guste mi arreglo para guitarra y voz de esta sevillana, La Flor del Romero. Podéis encontrar mis partituras y tablaturas si queréis aprender a tocar mis arreglos y composiciones en mi página web paolahermosin.com. Y espero que os guste mi vídeo, mi arreglo sobre esta sevillana tan bonita. Si es así podéis suscribiros, dar me gusta, comentadme qué os ha parecido. Podéis encontrar muchos otros vídeos en mi canal cantando sevillana, en la playlist flamenco en mi canal de YouTube, y también podéis compartir el link de YouTube con vuestros amigos. Muchísimas gracias por verlo y ¡feliz feria! La flor del romero llora. La flor del romero asó
llora cuando ve que cortan margaritas y amapolas. La flor del romero llora. También llora la ribera cuando el río arrastra flores al llegar la primavera. También llora la ribera. Yo también lloré de pena aquel día en que con otra caminaba por la arena. También yo sufrí de pena. Dios quiso crear el vuelo. Dios quiso crear el vuelo y por eso le dio alas a los pájaros del cielo. Dios quiso crear el vuelo. También hizo el firmamento repartiendo por el mundo la semilla de los vientos. También hizo el firmamento. Es por eso que la gente lucha contra la cadena con espíritu valiente. Pues libre nació la gente. Las olas, la orilla besan. Las olas, la orilla besan y después dejan la playa, pero de la mar regresan. Las olas, la orilla besan. Las aves llegando al frío hacia el sur echan el vuelo, pero vuelven a sus nidos. Las aves llegando al frío. Yo también, cariño mío, de tu amor me aparto a veces, pero vuelvo arrepentido. También yo, cariño mío. Los campos y los jardines, los campos y los jardines con el sol visten de flores y brillantes colorines. Los campos y los jardines. También con el sol de mayo canta el ruiseñor alegre y relinchan los caballos. También con el sol de mayo. Yo también, sol de mi vida, cuando siento tu mirada me desbordo de alegría. También yo, sol de mi vida.
vida.